Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Bon tardi na tur esnan ku ta sigui nos a traves di nos plataforma di Biblioteka Nashonal Kòrsou Frank Martinez Arion. Felis atardi, awe nos tin otro entrevista ku un outor, den kaso aki awe Miluska Meulens. Aha, felis atardi Miluska. Bon tardi. Tur kos ta bon? Sí, sigur no. Mi ta na Kòrsou atrobe, dus semper ta bon ora mi ta akinan. Bon bini na Kòrsou i tambe na Biblioteka Nashonal Kòrsou den nos studio virtual. Masha danki pa e invitashon. Na òrdu, ken ta Miluska Meulens? Miluska Meulens ta un yui Kòrsou ku a wòrdu nansí akinan na Sint Elisabeth Ziekenhuis. Biba na Koraalspecht te dia mi ta tin sinku aña. Nos a bai Hulanda, manera hopi yu di Kòrsou a bai Hulanda e tempunan ei. Mi ta papia di 78. Nos a bai Hulanda promé bia. Bai bin bèk, bai bin bèk. Dus mi a bai hopi skol, mi a bai Brionschool akinan na Kòrsou. Tambe un skol na Koraalspecht, pero mi no ta kòrda su nomber pasobra mi ta chikí chikí. I dia mi ta tin dies aña nos finalmente nos a keda na Hulanda. Anto mi a krese einan, siña e idioma, bai skol, ya, hasi mi kos, biba mi bida. Te dia mi ta tin 25 aña e ora ei mi a pensa, no, mi ke bai bèk. Mi a bin bèk Kòrsou pensando ku mi ta bai keda. Mi a bin pa biba, mi a haña un un trabou na Beurs en Nieuwsberichten, e korant, in tei mas, pero e dia ei si e ta tei. Traha pa Tele Kòrsou tambe, ku Alex Alberto hopi hende lo konosé te ainda. Anto, pero despues di un aña mi no a logra. Mi a bai bèk. So tabata mas fácil pa mi pa traha den periodista, como periodista na Hulanda ku na Kòrsou. Pasobra ya, e papiamentu e ta bai, pero e ta kibrá kibrá. Dus ta p'esei, pero awor ku mi a bira un tiki mas grandi, mi ta pensando atrobe pa bin bèk. Anto pa skibi, skibi buki, skibi pa korant, kiko ku ta. Ok, esei ta Miluska Meulens. Miluska Meulens a publiká dos buki. Konta nos. Sí. Mi promé buki ta un buki pa, buki pa mucha, Eileen e yama. Anto Eileen su historia, Eileen ta un mucha muhé koló skur, manera bo ta mira. Anto su historia ta wòrdu kontá dor di su sombra. Dus Eileen su sombra ta konta su historia. I m'a bin ku e buki aki pasobra mi ta kere traha un buki, skibi un buki ku tin mucha di koló, dus mucha koló skur ku ta hunga den. Na Hulanda bo sa tin un par di buki, pero no hopi, masha tiki mes. Te ora Eileen a sali, mi ru, mi yu homber a bisa mi, m'a puntr'é dikon bo no ta lesa mi buki. Ate ta kla, tur hende ta les'é, mi ta haña yen review masha bon mes, pero mi mes yu mes no ta les'é. E di ku mi, sí, mama, maar je hebt een boek geschreven voor meisjes. So tin un mucha muhé ariba, anto e koló ta koló di mucha muhé. Mi di, ah, sí, mi ta comprende ki bo ta bisa. Dus, ora mi publisher a puntra mi pa skibi un otro buki, mi di, e ora ei sí mi ta bai skibi un buki pa tur mucha. Anto, el a bira mondi, mi tine, pero Ok, nice. Te nan kaba. Mondi, anto uh, Mondi ta un buki di kuater ruman yui Kòrsou, kuater ruman hòmber. Anto nan ta krese na Kòrsou. Nan ta eksplorá mondi na Kòrsou i nan ta topa ku hopi kos misterioso i esei si mi yu hòmber a bisa, oké, esei ta un buki ku mi kier lesa. Anto pa hasié aantrekkelijk pa mucha muhé tambe, naturalmente tin mucha muhé, pasobra ta kuater ruman hòmber di un sierto edat, dus mester tin mucha muhé tambe aden. Korekto. Awor, ora mi mira e dos bukinan aki, bo tin e mesun mensahe òf kiko ta e mensahe prinsipal ku Miluska Meulens ta hiba den su bukinan ku e ta publiká? Ya. Mi ta kere ku semper, zolang als ik schrijf, kon ta bisa, semper ku mi ta skibi, lo mi skibi buki over di hende ku ta parse mi òf parse Yui Kòrsou. Dikon? Pasobra fe dia mi ta tin, mi ta kere ta dieskuater aña asina, mi mester a skibi algu pa na skol, na skol na Hulanda, un opstel hulandes. Anto e opstel, e tópiko mester tabata reklame. Kon ta bisa reklame? Propaganda. Propaganda, sí. Ki bo ta haña di reklame, di propaganda? Anto, mas skibi e opstel bisa ku mi ta haña ta straño ku nunka den kualke propaganda mes ku bo ta mira na televishon, na potrèt, afó, riba kaya, Nunka mi ta mira hende koló skur ku ta hasi kos normal. Anto mi ke men laba tayó, hunga bala, bai skol, kore outo, kumpra kuminda na chines, kon normal. Semper ora ta tin hende koló skur den reklama na Hulanda, den propaganda, nan tabata kome chokolati, banana, e kon ai kos straño ku ku bounty ta kome bounty, mane t'esei so nos ta hasi. Òf bo ta mira nan den Afrika tin hamber, ta malu, e kon ai kos negativo òf mane nan ta bisa stereotip, stereotyping. Dus fecha di ei mi a kuminsá ripará ku den hopi buki, mi tabata lesa hopi buki mes. Anto den tur e bukinan ei semper ta hende koló kla òf blanku ta hunga den. Anto e koi no ta korekto. Maske ku no tin hopi hende ku ta bibi na Hulanda, tin basta. Anto bo por mustra nan ku nan tambe ta biba, hasi nan kos, nan tambe por tin un un adventur, adventure. I nan tambe ta bai skol, nan tambe ta lesa buki, nan tambe ta bai wak pelikula. Dus tur e konai mi di si nan no tine, anto ñuenen ta hasié, awel Ta mi mes tin ku kuminsá yora. Por ta ketu ketu bo ta potretá bo mes den e bukinan? Ai! Eh, eh. Un pregunta. Mi ta, sí, un pregunta bon. Niun hende, niun hende a puntra mi koe ainda. Uh, mi kier sa ku bo tin rason. Johnny. Mi ta skibiendo e bukinan ku dia mi ta tin e edat aki, manera Eilen ta pa nuebe, dies, diesun aña asina, Mondi tambe, dies, diesun aña, diesdos, asina. Ku e tempunan ei dia ami ta tin e edatnan ku lo ami lo a gusta di lesa, pero nan no ta nan no ta tine. Ni na biblioteka, ni den e e tienda. Librerianan? Niun kaminda. Boekhandel? Boekhandel tampoko. Dus mi ta skirbiendo buki ku ami ta kier a lesa di mi ta tin dies, diesun, diesdos aña asina, pero tambe Pasobra ta mi ta skibi nan, anto ta fantasia, pero semper tin algu ku ta pasa di ku a Algu pasa real. Inderdaad, sí, sí, sí. Sí. Manera Awo, Eilen, Eilen mes, m'a puntra e ilustrador pa pinta un mucha muhé ku por tabata mi yu. Anto el a puntra mi portret di mi yu muhé. E ta parse, e ta parse ègt. Ok. Dus asina, anto, pero tambe Eilen su sombra, ta pasó dia mi ta chikí, mi ta tin miedu di hunga ku sombra, pasó mayornan tabata bisa nos, Kidou. No Hunga ku sombra. No. Dus asina m'a verwerk mi kon a meneer Mondi mes, e mucha hòmbernan ta topa ku un brua, un hasidoi brua den mondi. Anto ta pasó ami ku mi ruman hòmbernan i mi ruman muhé nos tabata kana bai Brion School, nos mester a pasa den un mondi. Anto den e mondi ei ta tin un kas bashí. Nos ta pensa ku ta bashí, pero de bes en kuando nos a ripará tin algo ta pasa den e kas ei, pero nos no sa kiko. Anto nos tabata tin miedu, kore, kore asina aki pasa e kas. Anto e kas ei mi a puntra e ilustrador pa pinta. Pa mondi. Tremendo. Awo, Miluska, bo ta skibi tantu buki pa mucha, den e kaso ei, pero tambe bo bo ta publiká den revista. Kiko ta e diferensha? Ah, ta un un diferensha masha grandi mes. Den revista mi ta publiká un column, dus kada luna, pasobra ta un revista ku ta sali kada luna. Anto e ta bai enteramente over di mi i mi bida, ki ta pasando, ki m'a ripará den notisia òf gewoon algu ku ta importante pa mi, manera un bia m'a bai hospital pasobra mi ta tin mester di un operashon, m'a skibi over dje operashon. Un otro bia m'a siña algu ku mi ta sa di mi mama, anto m'a pas'é pa mi yu, m'a skibié tokante dje e kos ei. Dus ta mi mes nesesidat. Bo eksperensianan ku bo tin anto ku mi ta imaginá mi tambe konsehonan. Awor, kua ta e buki ku mas a hasi impakto, impreshon riba bo bida ku bo ta kòrda? Un buki ku otro hende a skibi, pasobra eigenlijk mi mester bisa ku Eileen a hasi mas impakto riba mi bida, pasobra skibi tabata algu ku mi ta kier a hasi fe dia mi ta tin nuebe òf dies aña asina. Pero nunka mi durf, pasobra maske mi hulandes tabata bon, semper tabata bon, pero tòg Semper mi a pensa no, e ta sufisiente bon pa mi skibi un buki. I tòg despues di di kuarenta aña mi a hasié, dus esei tabata tin un gran impakto riba mi bida. Pero un buki di otro hende mester ta Het oneindige verhaal. Het oneindige verhaal ta dus e historia sin fin, e ta nifiká. Anto e Het oneindige verhaal tabata un buki masha kon ta bisa niun hende original, original, hopi original. E ta un buki skibí den un buki. Ta bisa, tin un hende den e buki, un mucha hòmber, ta lesando un buki, anto komo lesadó bo ta bo tambe ta lesa e buki ku e ta lesando. Dus, ya, nunka mi a haña un buki asina den mi man pa lesa. I tambe tabata promé buki ku ta tin un mucha hòmber aden, e otro mucha hòmber, Atreyu. Anto Atreyu, mi sa ki tipo, pero e tabata un sorto di indjan, di e e hendenan ku tabata biba na Sùd-Amerika. I ta p'esei mi a pensa, esei ta den 82, 83 asina, tabata hopi original pa tin un buki. ku tin mucha hòmber ku un tiki koló aden. Promé i úniko buki ku mi a lesa e tempu ei. Komprendibel. Kon bo bukinan, kon nan a risibí bo bukinan na Hulanda? Basta bon. Eilen a wòrdu risibí hopi bon. El a wòrdu bendé tremendo. Mondi a wòrdu risibí mas bon mes, pero solamente dje dje resensentenan, hendenan ku ta skibi review. Ku ta reakshoná si. Sí. Masha hopi mes a skibi bon kos di di Mondi, pero e no ta wòrdu bendé dje tantu ei manera Eilen a wòrdu bendé. Aki na Kòrsou sí. Dus, m'a pensa por ta Hulanda no ta kla ainda pa un buki ku yama Mondi anto tin hopi papiamentu aden, e ta. Esei ta algu ku a impreshoná ami, ku bo ta tin e kurashi di pone den e teksto hulandes palabranan di na papiamentu anto ku un splikashon òf un indikashon aserka. Tremendo! Sí, mas ya paso tin hopi, manera tur hende sa tin hopi yu di Kòrsou, pero tambe di e otro islanan ta bibando na Hulanda. I nos ta den e Reino Hulandes, pero tòg te ainda hopi hende hulandes no sa niun palabra papiamentu. Por ta nan sa dushi òf swa, mi sa. Tin tin palabra ku nan ta bisa, palabra malu semper ta pasa. Oh, esei nan ta sali di mes. Esei nan ta sali di mes, pero tòg mi a keda manera straño dikon nos akinan ta kibra nos lenga pa papia hulandes. Anto na skol muchanan ta siña hulandes, anto nos ta den un reino, tin sinku idioma den e reino aki, pero tòg papiamentu bon sa tende di dje na Hulanda. Dus ta p'esei mi di mi ta bai skibi mi mes buki anto mi ta pone papiamentu aden. Mi tin ku chèk Segun ami nos tempu ta pasando of a yega. Laga mi clausura bisando masha masha danki mes Miluska pa bo intervencion, pa bo cu bo a cede na nos e posibilidad pa tene e entrevista aki cu bo. Exito y bay bo bon. Nos ta hañando reaccion aki tambe di Maria Gracia, mi ta si bo ta mira den e parti mas abou, e ta bisa kon. Pero di tur manera nos ta um, gradisi bo masho mes ku bo a cede na nos e entrevista aki. Nos ta desea bo éxito den futuro y ojalá nos haya mas buki di bo aki pa nos por sigui etalá bo obranan. Tur kos bon. Masha danki. Éxito.